Ho, ho, ho. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. There's a story that I was told, and I wanna tell the world before I get too old and don't remember it. So let's dissemble it and reassemble it. Oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. It's Christmas time. At the same time, miles away, a little boy made a wish that day that the world would be okay and Santa Claus would hear him say, I got dreams and I got love. I got my feet on the ground and family above. Can you send some happiness with my best to the rest of the people of the East and the West? And maybe every once in a while you give my grandma a reason to smile. Tis the season to smile. It's cold, but we'll be freezing in style. And let me meet a girl one day that wants to spread some love this way. We can let our souls run free and she can open some happiness with me. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo. E non osò rispondere nulla. In quel momento l'ussaro, osservando la testa dal naso profondo e la pancia rigida del capitano, imitò così perfettamente che Nevischi non poté trattenere la risata. Buon Natale! Vai bene, 28, 28. Zizzo! Giochiamo per Vai, dimmi una cosa, dice. Devi stare Se calmo. vuoi, se vuoi te lo dici anche in belga. Buon Natale! Basta da pantaloni. Christmas tree. Buon Natale! Quando ebbe baciata la mano di Anna Pavlovna, osservò i presenti chiudendo a metà gli occhi. Vous voulez pour la guerre, mon prince? gli chiese Anna Pavlovna. Le général Kutuzov, rispose Bolonsky, accentando alla francese l'ultima sillaba, a bien voulu de vous pour être de camp. Elise, votre femme, andrà a vivere in campagna. Che stavo Ma non parlando? avete vergogna a privarci la vostra affascinante sposa? André, Si disse la principessa. Buon Natale! Chi prende il. Chi prende? Chi parla è il primo. Chi parla? Chi mangia per Chi primo? parla è il primo. Dario. Dai, Dario c'ha più autorità. quando si sveglierà con quella bottiglia. Secondo me. Poi- Ma- Eh, no! Non si fa. Non si fa. Non si fa. Però ricordo che dopo te la mangi tu. Guarda che c'è lì fuori. Guarda lì. Eh! Zitto! Buon Natale! Grande, ha avuto 49. 44, ti sei sbagliata. 44 che sono le cancelle. Perché? Perché? Perché chi si Ma è intelligente, vieni pure. Ambo! Ambo! E guarda che parte pure te. Fermo, fermo, Ma sto giocando proprio con me! Penso che la mia. Massimo 81 quaderno! No, ma Ti giuro, eh. Pensate dei francesi. Così il Bigas Kurtungur la supercazzola Vordraba che sei, perché lo spirito del Natale, preso da tutti quegli animi gentili, quella merda che ribolle nelle patate, finì col trovare che in questa tana sconosciuta e al finale non capito un cazzo. Buon Natale! Che stavo facendo? Però stavo facendo. Ma più avanti. Ma mi siete rubati il canale! Mi state prendendo il cervello! Buon Natale! Buon Natale!